Bankada governu konsidera Arsénio Bano la iha kapasidade ba servisu Estadu nian. Segunda-feira ne'e, liuhusi audiénsia ba datoluk kona-ba planu materiál aprezentasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, deputadu sira husi bankada governu konsidera aktu ne'ebé Bano halo ne'e hatudu irresponsabilidade ba Estadu. Ba Orsamentu Jerál 2024. Mas, infelizmente, i de muita tristeza, haree katak la iha sentidu do Estadu ne'ebé bele demonstra mós husi autoridades atu bele aprezenta netik planu ne'ebé maka sira halo, porque orsamentu ida sira aprezenta ne'e maka sei ba materializa programas de 2024 nian, sei la iha orsamentu frontal. Dezapontadu mais ainda kuandu governu mós, não sei se é consciente ou inconscientemente, dispensa a presença da RAEOA, nem sequer um diretor hodi halo reprezentasaun ida hanesan ne'e. Ha'u la hatene se atu sira hanesan ne'e ne'e maka hatudu ita-nia polítika reál iha país ida-ne'e. Se governu halo ida-ne'e intensionalmente, ba ha'u hanesan governu mós kala está consciente e aceita tudo aquilo que está a decorrer. Halai uluk tiha antes lei ne'e promulga. Ne'e hatudu dehan saida? Ne'e hatudu dehan la iha responsabilidade ba iha aktu ezekusaun orsamentu ne'ebé maka halo durante tinan hira nia laran. No mós ida fali maka hanesan timoroan, hanesan RAEOA oan, António nia oan, tuir loloos tenke mai. Santo António, Santo António da Conceição. Ne'e tenke mai iha Parlamentu, hodi hatudu ninia responsabilidade ba iha planu ne'ebé mak nia halo ona iha 2024. Mas no fim la iha. Ne'e dehan saida? Ne'e dehan katak RAEOA ne'e hanesan kompañia pesoál ema ida nian ka, grupu ida nian iha ne'ebá be, wainhira ne'e lei ne'e iha prosesu atu prosesu promulgasaun, ita rezigna an uluk. Enkuantu deputada husi bankada opozisaun, Maria Angélica Rangel afirma, antes ne'e Parlamentu Nasionál aprova ona lei RAEOA no ZEESM nian ho orsamentu hamutuk millaun 60. Nune'e maske la marka prezensa husi autoridade sira, bele konfirma fali husi sistema ne'ebé iha. António Calum ohin ko'alia kona-ba triste, ha'u konkorda. Maibé ita konsiente katak ita atu aprova, halo aprovasaun lei RAEOA ne'e ke liu tiha ona. I karta ne'ebé mak mai husi, ita hotu haree notísia katak iha ne'ebá autoridade sira hotu halo karta rezignasaun ba iha governu sentrál. Agora, liga ba orsamentu, señór Vise-Ministru, señora Prezidente, iha lei orsamentu tabela 10, ko'alia kona-ba receitas do subsetór Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno por klasifikasaun ekonómika. Ne'ebé mak ita tau iha ne'ebá, ou ita, governu sentrál mak tau, ou rejiaun RAEOA mak tau iha ne'ebá, 60 milhões. Maibé iha livru ida, hakerek, livru ida, Construir uma Ponte para o Amanhã, Investir no Setor Produtivo e no Capital Social, livru ida-ne'e, hatete katak, iha pájina 84 ne'e, livru ida-ne'e depois Ministériu Estatál hotu tiha, ninia orsamentu, tun mai iha kraik iha pájina 88 ne'e, ne'e RAEOA. No kona-ba lei Tribunál de Kontas ne'e, kualkér instituisaun ne'ebé uza orsamentu Estadu tenke iha relatóriu. Maibé to'o agora, Ministériu Públiku seidauk julga ema ruma ne'ebé sala i Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA rasik entrega ona ninia relatóriu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.